Especially today, we have an end year or joint service also from our branch churches. We are very thankful that we can gather this time together to worship the Lord and praise God and listen to the Word of God together. Today we have a lot of programs which we have prepared for you. But before we do that, we must put our hearts together to listen to the Word of God. First of all, let's pray for this word. Our Heavenly Father God, thank you for giving us this time. Lord, we thank you for guiding us in the year of 2020. And we thank you, Lord, that you have allowed us to fight through this pandemic. We did not tarry or hinder because of the situation. We have continuously found a way to preach the gospel. We know that as you look down from above, you will be pleased of our hearts. But we can only confess that it is not because of our own strength or power. It was because of your grace and mercy. As we are here this morning, before your word, we ask you that you may guide us as we put this time in your hands. We have prayed in the name of Jesus Christ. Amen. This morning, we would like to open to the book of Hebrews chapter 8. Hebrews chapter 8 from verse 1 to verse 13. Sorry, please put the monitor up on the stage monitor. Hebrews chapter 8 from verse 1. If you found it, I would like to read. Please check the screen. The screen's not coming. Hebrews chapter 8 from verse 1. Chapter 8 verse 1. If you found it, we would like to read. Now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of the majesty in the heavens. A minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected, not man. For every high priest is appointed to offer both gifts and sacrifices. Therefore it is necessary that this one also have something to offer. Pakuti mkulu wa nsembe aliyense ayikidwa kupereka mitulo, ndiponso nsembe potero nkufunika kuti amene akhale nako kanthunso kakupereka. For if he were on earth, he would not be a priest, since there are priests who offer gifts according to the law. Ndipo iye akadakhala pa dziko sakadakhala konse wansembe, popeza paliwa kupereka mitulo monga mwa lamulo. Who served the copy and the shadow of the heavenly things, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For he said, "See that you make all things according to the patterns shown you on the mountain." Amene atumikira nchifanizo ndi mthunzi wa zakumwambazo monga Mose achenjezedwa, amene anafuna kupanga chihema pakuti chenjera ati uchite zonse monga mwa chitsanzocho choonetsedwa kwa iwe m'phiri. But now he has obtained a more excellent ministry,
inasmuch as he is also the mediator of a better covenant, which was established on better promises. Koma tsopano iye walandira chitumikiro chomveka choposa, umonso ali Nkhoswe ya pangano labwino loposa limene lakhazikika pa malonjezano oposa. For if the first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Pakuti loyamba lija likadakhala lopanda chilema sakadafuna malo alachiwiriro. Because finding fault with them, he says, Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Pakuti powatchulira iwo chifukwa anena, taonani akudza masiku anena Ambuye, ndipo ndidzapangana pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, because they did not continue in my covenant, and I disregarded them, says the Lord. Losati longa pangano linachita ndi makolo awo tsiku ndinawagwira kuja kuwatsogolera kuti atuluke dziko la Igupto, kuti iwo sanakhalebe pangano, ndipo ine sindinawasamalira iwo, anena Ambuye. For this is the covenant that I will make with the house of Israel. After those days, says the Lord, I will put my laws in their mind and write them on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. Pakuti ili ndi pangano ndidzalipanga ndi nyumba ya Israeli atapita masiku ajawa, anena Ambuye. Ndidzapatsa malamulo anga kuwalonga nzeru zawo, ndipo pa mtima pawo ndidzawalemba iwo, ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu, ndipo iwo adzakhalira ine anthu. None of them shall teach his neighbor, and none his brother, saying, Know the Lord, for all shall know me, from the least of them to the greatest of them. Ndipo sadzaphunzitsa yense mfulu zake, ndipo yense m'bale wake ndikuti azindikira Ambuye, pakuti osadzadziwa ine kuyambira wang'ono kufikira wamkulu wa iwo. For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their lawless deeds I will remember no more. Kuti ndidzachitira chifundo zosalungama zawo, ndipo zoyipa zawo sindidzakumbukanso. In that he says, a new covenant. He has made the first obsolete. Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Pakunena iye latsopano anagugitsa loyambali, koma chimene chili nkuguga ndi kusukuluka chayandikira kukanganuka. Up to verse 13, we have read. Kufikira verse 13 tawerenga. We praise the Lord for giving us this time to gather together. Tikuyamika Ambuye ife otipatsa nthawi yosonkhana pamodzi. Throughout the year, we have seen God working inside our church. Chaka chonsechi taona Mulungu akugwira ntchito mkati mwa mpingo wathu. Everyone, we are not here just to form a group of just a church where we just gather to praise God. Ife sitili pano kungosonkhanitsa anthu basi kumangoyimba pamaso. We are here with a sincere heart, wanting this gospel, this true gospel, to be spread in Malawi. Ife tili pano ndi mtima wokhazikika kuti uthenga uwu wabwino ulalikidwe ku Malawi. But today we have gathered here together Lero tasonkhana pamodzi because also as it's coming to the end of the year, chifukwa pamene tikupita kumapeto kwa chaka, we felt that just within our Lilongwe church, if brothers and sisters can gather, tinaganiza kuti amulilongwe muno tonse abale ndi alongo tikhoza kusonkhana. wouldn't it be good to share our hearts together? Zikhala bwino kugawana mitima limodzi. Although we do not know, but throughout the year, God has been working in our hearts, in our churches, to preach this gospel. Ngakhale mwina simukudziwa, koma Mulungu akhala akugwira ntchito mkati mwa chakachi kulalikira kutithandizira kulalikira uthenga wabwino. Last week, we traveled from Madisi, Zuzu, and Salima with our Goodnews Corps volunteer students. Ife tinayendanso wiki yathayi kuchoka ku Madisi, ku Zuzu, kafika ku Salima ndi azathu odzipereka majensi. When I went to Madisi, Ndikapita ku Madisi, I went there before some months ago. ndinapitako miyezi yapitayo But yambuyo. Madisi in the past and Madisi today, Ndi Madisi wambuyo ndi walero it is so different. ndi zosiyana kwambiri. Before, when I went there was nothing. In just our local pastor's house, just sitting there.
nditapita nthawi imeneyo kunalibe chilichonse, kunali nyumba ya mbusa wathu chabe inali pamenepo. But what happened was that this pastor, as he connected his heart to our church here, Koma mbusayu atalumikizana ndi mtima wake kwa ife, as we fellowship, pamene timayanja, as we share, pamene timagawana, one by one, God started to work inside this pastor's heart. kamodzi ndi kamodzi Mulungu amakhala kugwira ntchito mkati mwa mtima wake. He started to fix his house, Anayamba kukonza nyumba yake, put up a kitchen, kuyikaso kichini, and put fence around, kuyikaso mpanda, made a small house for chickens, dogs. ndi kuyikaso malo ena okhala nkhuku komanso agalu. When I went there this time, Nde nditapita degrees okuzizirako choncho. I heard today the first snow came down in Korea. Komanso nthawi imeneyi kumabwera zotchedwa Brothers and snow. sisters, I want to show you what is snow. Nde ndifuna ndikuonetsereni kuti kodi atati snow ndi chani. When the snow falls down and covers the whole city, Nde zikagwa zimenezi zotchedwa snow, the whole world becomes white. nde dziko lonse limakhala loyera. What does the Bible say? Nde Bible ili chani? Although your sin is like scarlet, Ngakhale tchimo lanu lofira ngati kapesi, ye shall become white as snow. koma lidzayera ngati matalala. I don't know how much you understand this word. Sindidziwa mukumvetsetsa bwanji. Ye shall become white as snow. Koma lidzayera ngati matalala. Although I'm far away here in Malawi, Ngakhale tabwera kuno Malawi, through the picture kudzera mu I chithunzi saw today, lero lino, someone has uploaded a picture. Yeah, first snow this year, and they say they upload a picture. nde wina anapereka chithunzi chimene matalala amenewo agwa. The whole country, the whole city is just white. Nde dziko lonse langokhala loyera mbu. Yeah, whenever I see that, this is why Bible says
your sins will become as white as snow. nde ndikamaona kuyera kumeneku kutupeza mulungu akuti machimo anu adzera ngati matalala. But especially during this time of the year when it's cold in Korea, there is a special fruit that comes out. koma nthawi imeneyo zisira kumakhalanso zipatso zina zapaderadera. Persimmon fruit is called a persimmon. zimatchedwa zimene zakutchulazi. But that persimmon fruit nde chipatso chimenechi tastes exactly like masuku. chimagoma mofanana ndendende ndi masuku. Only that masuku there's too much seed, big seed, but persimmon is a little bit bigger nde kungosiyana kuti masuku ali ndi and very small mbewu seed. yayikulu. So much is fruit and very small seed. koma iyoyo ili ndi kambewu kakang'ono kwambiri. But masuku koma is masuku about 80% is the seed and 20% is fruit, right? koma mukaona masuku kwa mbali yayikulu ndi chimbewu Persimmon, chakechi. 80% is fruit pamene chipatso chinachi and 20% is seed. ndi chokula kwambiri chinyamanyama kuposera Think nthangala. about it. Big masuku with small seed. pamene masuku ngati mmene ali masuku ndi kambewu kakang'ono kanthangala kakang'ono So delicious. chokoma kwambiri. Anyways, Muzu Church brothers and sisters prepared with all their heart. And then I thought it's finished. They said, Pastor, let's eat lunch. nde kenako atakonza zonsezi abusa anatero atidye lanchi apa. Is this the Muzu Church that I know? kodi iyu ndi mpingo wa Mzuzu umene ndikuudziwa umenewu. And then they gave us sima and your favorite, usiba. ndi anatipatsa sima ndi usipa wake. For me, I like usiba. nde ine ndimakondanso usipaso. Especially the fresh usiba. makamaka ukhale wa But fresh. that day it was dry usiba. nde uwu unali wowumirako. We ate lunch again. nde tinadya zimenezi. Pastor came to me, Pastor, this sister, ndi anatero m'bale she longo stays 1 hour away from our church. amakhala walking. malo otalika kuyenda mtunda wa But wanola. because she loves this gospel so much, koma chifukwa amakonda uthenga wabwino she kwambiri walks 1 hour to every day to come to our church. amayenda tsiku ndi tsiku 1 hour kubwera ku church. She asked me, Pastor, why don't you come to our house to do Bible fellowship? For me, I think it's too long to walk 1 hour. nde amatero nchifukwa chansi simubwera ku nyumba nde maganiza kuti ndiyenera kuyenda When I 1 go hour. and come back, I get tired. nde nthawi zambiri ndimakhala But otopa. our brothers and sisters, they don't get tired koma abale ndi alongo sakutopa because they amabwera. love this gospel so much. chifukwa amakonda uthenga uwu kwambiri. Walking 1 hour is not a problem in their hearts. kuyenda 1 hour si vuto kwa iwo. That's why, as a pastor, I feel very ashamed. nchifukwa chake ine ngati mbusa ndili ndi manyazi. But, Pastor, do you know what? koma mukudziwa abusa This brother, m'bale uyu he stays 2 hours away from our church, amayenda mtunda wa 2 hours kuti adzafike ku chechi. but he comes to our church. koma amabweranso ku chechi kwathu. I wonder, in our Lilongwe church, is there anyone who walks 2 hours to come to our church every day? kulilongo alipo amene amayenda 2 hours kudzafika kuno ku chechi. Surely Lilongwe people's heart is a little bit arrogant, right? nde mitima ya anthu akulilongwe ndiyo dzikweze I choncho. thought it was finished. But then suddenly he introduced me, Pastor, for this sister, ndatamalisa amatero mlongo uyu she walks 3 hours. 3 hours. amayenda maola atatu. She is the one who prepared lunch for us today. ndi amene anakonza chakudya lero lino. When I heard that, nde nditamva izi you know, for pastors, kwa mbusa do you know what is the greatest news? mudziwa nkhani yayikulu kwambiri. When I see the hearts of brothers and sisters cherishing and loving this gospel, pamene ndikuona abale ndi alongo akukonda mawu a mulungu. I don't know what, but my love falls onto those who love and cherish this gospel. sindikudziwa chifukwa chani koma mtima wanga chikondi changa chimagwera pa iwo amene akukonda uthenga. Humbly, they respect this gospel. modzichepetsa amalemekeza If uthenga. my heart falls for them, then how much do you think God will fall over them? nde ngati mtima wanga umakhala pa iwo kuli bwanji mulungu kuti Surely udzakhala motani. God's grace and mercy will be upon those who love this gospel. zoona zake chisomo chake ndi chifundo chake cha mulungu chidzakhala pa iwo amene akonda uthenga wabwino. After good fellowship and good meeting there, we went now to Salima. nde titamaliza ndi chanjano tinapita ku Salima. Even Salima, although there are small and big problems that church is facing, nde ngakhale Salima akumana ndi mavuto ena choncho. when I saw Salima church, it seems like Korea church. koma ndikaona ku Salima kukhala ngati mpingo There are okwalera. about 6 married sisters who come to our church. alipo anthu okwanira 6 okwatira amene amabwera ku But chechi. only the old
6 sisters are saved, all 6 husbands are not saved. nde onsewo apezeka kuti ena sanapulumutsidwe. And they persecute them going to our church. Nde akoma amabwera ku mpingo kwathu. But these sisters, although it's difficult, ngakhale ndi zovuta, but pastor, here we have learned the true heart of God. koma kuno tapeza mtima woona wa We have Mulungu. met the true salvation here. Tapeza chipulumutso choona. How can we walk away from this church? Tikhoza kuyenda bwanji kuchoka ku mpingo So we uwu. are praying so that God will lead our husbands to be saved in this church. Nde tikupemphera kuti ngakhalenso azimuna athu akhoza Please kupulumutsidwa. pray for us, pastor. Tipempherereni. Yes, all the sisters are fighting for gospel. Nde azilongo amenewa akulimbana ndi uthenga wabwino. Anyways, after I traveled around last week, Nde titachoka kumeneku, my throat, it became very sore. I had cold. nde pakhosi panga panamba kupweteka. After Sunday, I preached last week. Nde ndinalalikiranso wiki From yatha. Monday, I became a bit sick Nde Mondayso ndinafika until Thursday. kukafika Thursday. From Thursday, I became a little bit better. Ande ndinadwala ambira mande koma Now lachinayi today, ndinapeza I'm able kubwino. to stand before you to preach the word. Nde ndiyeneranso kulalikiranso uthenga wabwino. Even thinking about that, Nde kungoganizira za you don't know izi. how thankful I feel before God. Simudziwa mmene ndiloyamikira pamaso pa Mulungu. If I became sick last Sunday, Ngati ndinalikira wiki yapitayi if I ndinadwala. start to feel sick from Friday or Saturday, Ngati ndinakadwala ambira lachisanu it fika will not lolo. be easy for me to stand to preach the word of God to you, right? Sizikanakhala zophweka kuyima pamaso panu ndikulalika uthenga. Yeah, everyone, seeing that God is also holding my health, guiding me, Koma kuona Mulungu akugwiriziza thupi langa moyo wanga unditsogolera as I was in Malawi pamene ndinali ku Malawi for the past 10 years. kwa zaka za 10 zapitazo. Apart from those days when I was away for Bible seminar or camp in another country, Kupatula nthawi zimene makhala ndi ma Bible seminar pena upita there Malawi. was never a time on Sunday, as I'm staying in Malawi church, there was never a time that I could not stand because I was feeling sick to preach. Palibe nthawi imene sindinayimirire sande kulalikira ifo ndadwala. Isn't that amazing? Sizodabwitsa izi. Right? Si choncho. Yeah, God has been keeping my health, guiding me so that I can preach this word to you. Mulungu akaunditsogolera kunditeteza thupi langa kuti ndikhoza kulalikira uthenga kwa inu. Now, brothers and sisters, Ndi abale ndi alongo. there is something that I want to teach you today. Pali china chake imene ndikufuna ndikuphunzitseni. Everyone, Wina aliyense. God has a great power inside God himself. Nde Mulungu ali ndi mphamvu yayikulu kwambiri mkati mwa mawu ake. Our brothers and sisters from 25 Chinsapo and Ungomani, Abale ndi alongo achisapo. our Pastor Margaret is Ngomani. guiding our youth group in Ungomani. Ah, You don't know the mood of our church, right? mwina simudziwa mmene zimakhalira mpingo When you wathu. come to our church, Mukabwera kuchechi kwathu you don't just sit there and quietly and listen. sitimangokhala pansi I mumvetsera. always teach our brothers and sisters, best church in Malawi Nde ndimaphunzitsa mpingo wathu. is a church that answered loudly. Mpingo wabwino ndi umene umayankha mwamphamvu mokweza. Do you understand? Mumvetsetsa. Do you understand? Mumvetsetsa. Everyone, the more loudly you answer, say Amen. Mochuluka mokweza munena Then- amen. The more greater blessings will come inside your heart. Nde mochulukiranso pamene mawu komanso madalitso alowe mkati mwanu. Amen. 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 Let's just wave your hand. Amen. Kweza dzanja lanu. Amen. Good. Everyone, really throughout this year 2020, Chaka chonse ichi cha 2020 you might not feel, but we have seen great works of God in our hearts, in our families, in our church. mwina simunathe kuona koma tamva ntchito yayikulu ikuchitika mu mpingo mwathu komanso The mitima mwathu. corona could not stop us from preaching this gospel. Ngakhale nkhani ya korona God sinatilepheretse has given us GPS, Mulungu atipatsa GPS online Bible seminar, online CLF. komanso mauthenga pa intaneti ya CLF ndi ena God otero. has connected our hearts as one Mulungu alumikiza mitima yathu ngati imodzi with our churches, with the world, our mission of the world. ndi dziko lonse lapansi imene tulalikira uthenga. Did you attend the World Camp in July this year? Simunapange nawo World Camp chaka chino Through the online? kudzera pa intaneti. We send you the files to each branch churches, right? Tinatumiza mauthenga ma branch church It was good, right? Munalipo That time we made masks together.
kukhala limodzi kupanga maski and we had a very blessed time. ndi inali nthawi ya mtengo wapatali. Brothers and sisters, you see, although we cannot point everything out, ngakhale sitingathe kuloza china chake, when you just think about the year, koma tikangoganizira za chakachi, God has strongly worked for us. mulungu mwamphamvu wagwira ntchito kwa Now ife the most important thing is, mu zaka zimenezi. like I said, the power of God is not anywhere else, it's inside the Word of God. monga ndanena, mawu a mulungu sali pena paliponse koma mkati mwa mawu ake. mphamvu ya mulungu ili mkati mwa mawu. You understand? tikumvetsetsa? It's inside where? mphamvu yake ili mkati mwa chani? It's inside where? ili mkati mwa chani? Sisters, alongo. there are already sisters already. Oh, I think we should prepare mats. Prepare ofunika mats that you tiyike can sleep. zogonera anthu azigona ena aona agona. Listen carefully. mvetserani There's a mosamalitsa. big power Pamene ukuganiza inside the Word of God. mphamvu imene ili mkati mwa mawu a mulungu. What you have to do is now chimene mukuyenera kuchita, learn how to connect your heart with this Word. phunzirani kulumikiza mtima wanu ndi mawu ake awo. Understand? tikumvetsetsa? If you learn how to connect your heart with the Word of God, ngati muphunzira kulumikitsa mtima wanu ndi mawu a mulungu, then what happens is that this Word starts to come inside your heart and start to work inside your life, nde mawuwa amalowa mkati mwako ndikuyamba kugwira ntchito mkati mwa giving you mtima. the heart that you did not have before, nde mumakhala ndi mtima umene giving simunali you nawo the mbuyo. wisdom that you did not have before. imakupatsani zinthu zimene mmoyo mwanu munalibe. That's why everyone, chifukwa chake wina aliyense just using, people think, if I go to church and pray with emotion, praising God, people think that something's going to change. anthu amaganiza ngobwera chechi kumayimba mulemekeza mulungu kuti china chake That is just a kozosintha. feeling. izi ndi maivaiva chabe That apa. is not how you allow God to come inside to work in your life. si mmene umalolera mawu a mulungu kuti alowe mkati mwa mtima How wako. you allow God to come inside to work in your life. pamene ukulola mulungu kuti alowe mkati mwa mtima wako Clearly, we kugwira, need to learn what is called faith. nde mukuyenera muphunzire mwachindunji kuti chikhulupiriro Life chanu. of faith. moyo wa chikhulupiriro. Understand? kumvetsetsa? Then what is life of faith? nde moyo wa chikhulupiriro ndi chani? Life of faith, going to church, moyo wa chikhulupiriro pita chechi, praising God, kumulimbira mulungu, listening to the word, praying kuwerenga to mawu a God. mulungu, kupemphera kwa mulungu. Many people think just hourly behaviors, worshiping, going to church, the church life, faith life, people consider this as faith. anthu amangoganizira zinthu zakunja zakuthupi, kuganiza kupemphera ndi zina zotero ngati chikhulupiriro. Everyone, this is not faith. koma ichitu si chikhulupiriro ayi. Understand? tikumvetsetsa? What is the faith that Bible is trying to teach us? kodi ndi chikhulupiriro chanji chimene baibulo likufuna What tiphunzitse? is the faith that God is trying to teach us? kodi ndi chikhulupiriro chanji chimene baibulo likufuna tiphunzitse? Everyone, the true faith that Bible is trying to teach us. ndi chikhulupiriro choona chimene baibulo likufotokoza. Everyone, who is the father of faith? kodi tate wa chikhulupiriro ndi ndani? Who is the father of faith? tate wa chikhulupiriro ndani? Abraham. abrahamu. Everyone, what is special about Abraham kodi chapaderadera pa abrahamu ndi chani? is that the special thing is that he received a promise iyeyu nkuti analandira that he lonjezo will have a son. kuti udzakhala ndi mwana. At what age pa zaka zingati? did he receive a son? pa zaka zingati amene analandira mwana? At the age of pa zaka zingati? 100. 100. zaka 100. The son came out to this Mwa- world at the age of what? anabwera 100. mwana pa zaka za 100. Everyone. wina aliyense. Sarah was how old? sara anali ndi zaka zingati? 90. zaka 90. Sarah is 90 years old. zaka 90 sara. Abraham, 100 years old. abrahamu 100. Is this possible? kodi izi nzotheka? Is this possible? kodi izi zotheka? Everyone, what does Bible consider faith of Abraham? kodi ndi chiti chimene mulungu amachitenga kuti chikhulupiriro cha abrahamu? Everyone, let's look at one word from the Bible. tiyeni tione mawu amodzi Bible. Romans chapter 4, Aroma chapter 4 verse, is it 17? verse 17. Let's see from verse 16. tiyeni tiyambe kuona verse 16. Therefore, it is of faith that it might be according to grace,
so that the promise might be sure to all seed, not only to those who are of the law, but also those who are of the faith of Abraham, who is the father of us all. chifukwa chanche chilungamo chichokera mchikhulupiriro kuti chikhale monga mwa chisomo kuti lonjezo likhale lokhazikika mwa mbewu zonse si kwa iwo achilamulo okhaokha koma kwa iwonso achikhulupiriro cha Abrahamu ndiye kholo la ife tonse. Now, just like God led Abraham to become father of faith, monga mulungu akutsogolera Abrahamu kuti akhale tate achikhulupiriro, we're not saying, Pastor, okay, we're going to follow the faith of Abraham, so everyone, we must have babies at the age of 100. That's not what I'm saying, okay? So does it mean that I have to be 100 years old, my wife have to be 90 years old to have a baby, and then that's when I can be acknowledged as faith? No. Understand? But the concept of the faith, it must be same. The principle of faith must be same. What is the principle of faith? Verse 17. Verse 17. Here it says, as it is written, I have made you the father of many nations. Now we all know that, but in the presence of him who he believed, he believed in God. And then it says, who gives life to the dead and calls those things which do not exist as they did. In other words, everyone, what is believing? Abraham does not have a son right now. But God called him, no, you are father of many nations. Understand? Then what Abraham have to do, although there's no son around him, but he believes in this word of God. Understand? He believed that he takes the word of God, he believes in the word. Situation is the same, he has no son. But he first take this word of God and believe in the word. Are you getting what I'm saying? Every situation is same, but we take the word and believe in our heart first the word. But that is what God does. He calls things that does not exist. He tells you, you are a father of many nations when he has no son. You understand what I'm saying? Then everyone, what is faith? Is to close our eyes. Is to what? Close our eyes. Become blind. Don't look at the situation. From our hearts, we look up to the word of God and embrace the word of God in our hearts. Not considering the situation, only receiving the word of God as it is in our heart. Is that difficult? Is that difficult? Not difficult at all, right? Yes. Before the situation change, we just receive the word first in our heart. That becomes the beginning of faith. Now then the question is, Pastor, what is the word that we should embrace in our heart first? That is now what we want to talk about. Now today we read Hebrews chapter 8. Even if you see here Hebrews chapter 8, verse 5, it says here,
who serve the copy and the shadow of heavenly things, amene atumikira chifaniziro ndi mthunzi wa zakumwambazo, as Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. monga Mose achenjezedwa amene anafuna kupanga chihema. For he said, see that you make all things according to the patterns shown you on the mountain. Pakuti chenjera ati uchite zonse monga mwa chitsanzocho chaonetsedwa kwa iwe Now, mpiri. everyone, there is an important word here. Pali mawu ofunikira apa. Moses was divinely instructed. Nde Mose anachenjezedwa kwathunthu. Make all things Upange zinthu zonse to the patterns that are shown. monga waonetsedwa. Now, everyone, Wina aliyense. this is the beginning of what is the word that we must embrace. Ichi ndiye chiyambi cha mawu amene tikuyenera kuwasunga. First of all, Choyamba, divinely instructed means that God will show you from heaven. chitsogozo chakumwamba nkunena kuti Mulungu God will send adzatitsogolera. to us the word that we should embrace in our hearts. Mulungu akutumiza mawu amene tikuyenera kugwira m'mitima yathu. Understand? Tikumvetsetsa. Do you understand? Mukumvetsetsa. It is not something that is found in this world. Si chinthu chimene chikupezeka mu dziko lapansi. It is something that God will send from heaven. Koma ndi chimene Mulungu atumize kuchokera kumwamba. Are you getting what I'm saying? Mukumvetsetsa zomwe It tikukamba. is divinely instructed. Ndi chitsogozo chakumwamba chotsogolera ife. Then what is this divine instructions from God? Ndi chitsogozo cha umulungu chimene chikubwera kwa ife ndi chotani. Everyone, as we all know, Monga tikudziwa, today our theme is a new covenant. lero lino topic yathu ndi pangano latsopano. We've been discussing for the last few weeks that how the law cannot make us to become righteous. Nditakatu kambirana mmene lamulo silingatipangire kukhala olungama. It's not that we are denying the law. Sikuti tukana lamulo It's yayi. not that in our church we are denying the law. Sikuti mpingo wathu tukana lamulo. We are strictly following the word of God as it is. Koma tikutsatira mawu a Mulungu mosamalitsa kwambiri mmene alili. You understand? Mukumvetsetsa. Bible says, Bible likuti, can anyone become righteous by the works of the law? kodi munthu akhoza kukhala olungama mwa ntchito za lamulo? Can anyone? Zoteka wina aliyense kukhala olungama? No. Ayi. Bible says in Romans chapter 3 verse 19 and 20, for by the deeds of law no flesh will be justified in his sight. Tikaona pa Roma 3:19-20 akufotokoza kuti palibe amene adzapulumutsidwa adzakhala olungama ndi ntchito za lamulo. You understand? Mukumvetsetsa. You understand? Mukumvetsetsa. No. But the people in this world Koma anthu mdziko ili are trying to keep the law. akuyesetsa kusunga lamulo. Why are they trying to keep the law? Ndi chifukwa chani akuyesetsa? The very first divine instruction of God from heaven Koma chitsogozo choyambirira chochokera kumwamba is that we have to realize that we are weak. ndikuti ife tizindikire kuti We ndife are ofoka. flesh. Ife ndife anthupi. We are humans. Ndife anthu ife. Understand? Mukumvetsetsa. Everyone, what is the very first divine instruction? Chitsogozo choyambirira cha Mulungu kumwamba ndi Is that chotani? we are flesh. Kuti ife ndife anthupi. We are weak. Ndife ofoka. Everyone, it's not that the law is bad. Osati kuti lamulo ndi loyipa. It's that we are too weak. Koma ife ndi ofoka kwambiri. Because the law of God is too big and too strong. Chifukwa lamulo la Mulungu ndi lalikulu ndi We lamphamvu. are not able to keep it. Ife tikulephera kulisunga ili. Now, what does the law say? Koma luti chani lamulo? From the day you are born Kuchokera tsiku limene unabadwa until the day you die, kufika tsiku limene udzamwalira, you must keep all the commandments uyene usunge malamulo onse, without even breaking one. usaphwanye ngakhale limodzi lomwe. Is there anyone who can say they have never broken the law until now? Alipo amene angakweze dzanja ine sidaphwanyeko Raise your lamulo. hand if you have never broken the Ten Kwezani ngati Commandments. muona ngati ine sidaphwanyeko lamulo chambireni. Oh, there's someone who's raising hand. Wina amakweza dzanja. A young girl was raising hand. Afinga amadzongola ameneyi. I guess she's tired. Watopa. Yes, everyone, if you really think deeply, there's no one here who can say
that they can keep the whole law. Tiraganiza mozama palibe amene akhoza kusunga lamulo. Is that right? Si choncho. Yes, that is what exactly Bible is telling us too. Ichitu ndi chimene Baibulo likutifotokozera. But now, Koma pano how we take this, mmene timatengera izi not just vaguely, osangozitenga we have to mopanda clearly kusowa. draw the line. Tikuyenera kulemba mzere. What this means, Zotanthauza chani? maybe Mwina if I pray harder, mwina nditapemphera kwambiri. maybe if I try harder. Mwina nditayesetsa kwambiri. There are many people out there who say, maybe, Pastor, why would God give us a 10 commandments? Maybe it's someone can keep it, someone. Amatero kuti nchifukwa chani Mulungu anatipatsa lamulo mwina titayesetsa zikhoza kutheka. There are people who think like that. Anthu amaganiza choncho. Understand? Tikumvetsetsa. But the first divine instruction, Koma chitsogozo cha Mulungu choyamba, as we have read in Romans chapter 3, monga taona Roma chapter 3, verse 20, verse 20. Bible says Bible ikuti, like this, Romans chapter 3, verse 20. Roma 3 verse 20. Everyone, let's read all together. Ready? Tuelenge pamodzi tonse. Begin. Tiyambe. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For by the law is what? Knowledge of sins. Yes. No flesh will be justified. Then everyone, today, many churches are trying to keep these commandments. Are they receiving the divine instructions of God? Are they receiving the word of God and connecting their hearts with God's word? Right now, if you're thinking, no, Pastor, if I try, maybe I can be able to keep it. If you have even a slight hopes about these thoughts, right now you are not following the divine instructions of God. Are you getting what I'm saying? Which means then that cannot lead your life into the faith. If you want to live inside faith, you need to have the exact word of God. You have to have the accurate word of God. Understand? Everyone, this law cannot lead us to justification. No flesh. Understand? Let's look at one more verse here. Romans chapter 8. Why it says we cannot. Everyone, I'm not faulting the law. I'm not blaming the 10 commandments of Moses. Today I'm trying to blame you. Me. We are too weak. That is what I want you to realize. Understand? The Bible is nothing is wrong. God gave us this word, this 10 commandments. Why? To reveal how weak our flesh is. That's why Romans chapter 8, verse 7, Bible says like this. Because the carnal mind is enmity against God. Everyone, carnal mind. What is carnal? Our flesh. Understand? Our flesh mind. Now don't misunderstand. Carnal is not a bad word. Temptations and sin and lust. But
what Bible says, koma Bible kuti chani it's not talking about your good mind or your bad mind. silukamba za maganizo athu abwino kapena oyipa Just simply every mind of flesh. koma Carnal mind. ungokamba za maganizo osa a The munthu carnal mind is enmity, means enemy against who? chisamaliro cha thupi chidana ndi ndani Against God. chimadana ndi mulungu How did this happen? zimachitika bwanji The moment Adam and Eve took the fruit which God commanded you shall not eat, pamene adamu ndi hava anadya chipatso imene anawo sin zasadya came inside and we have become enemies to ndi God. chimo linalowa mkati ndi tidakhala adani a Not mulungu only that we have sinned, ndi pamene tinachimwa our thoughts has become against God. ndi ngakhalenso malingaliro athu anayamba So kulimbana if you ndi do mulungu not receive the divine instructions from God, if you just think from yourself, how can I worship God? How can I please God? If you just use your thoughts, you end up becoming enemies with God. ndipo khala maganizo athu adadana ndi mulungu ngati sitilandire chitsogozo ya mulungu kuganiza patokha tikhala mdani wa mulungu Are you getting what I'm saying? mukumvetsetsa chimene So what I'm ndikukamba trying to tell you is that ndi chimene ndikufuna ndikuwuzeni for it is not subject to the law of God, nor indeed can be. pakuti sichigonja kuchilamulo la mulungu pakuti sichikhoza kutero You see, the walls of the Ten Commandments, the law is so high, ndi lamulo lili pamwamba kwambiri no one can overcome this. palibe amene akhoza No one can kugonjetsa conquer this. palibe amene akhoza It kufika is impossible for us. ndi zosatheka kwa ife That is what Bible is telling us. ndi zimene Bible likutiwuza Everyone, we are too weak. ife ndofoka kwambiri Our flesh mind is enemies against God. ife maganizo athu ndodana ndi mulungu But what is this thought that is telling you, maybe if I try, maybe with all my heart, where did you get this idea? nanga tutenga kuti maganizo awo kuti mwina nditayesetsa ndikhoza kukwanitsa One tuwatenga thing kuti for sure ndifuna ndikuwuzeni is not heavenly instructions. awa ichitu sichitsogozo chochokera kumwamba Understand? tikumvetsetsa Maybe I can try to pray and become saved by the law. It's not the divine instructions. mwina ndikhoza kukwanitsa nkukhala opulumuka mntchito zanga ichi sichitsogozo So cha what will mulungu you get out of this? ndemupeza chani kuchokera kwisi Nothing. palibe You get nothing out of this, everyone. simupeza kalikonse kuchoka apa Verse 8. verse ya 8 Because the verse 8. verse 8 So then, those who are in the flesh cannot please God. ndipo iwo amene ali mthupi sangathe kukondweretsa mulungu Anyone who is in the flesh. amene ali In mthupi other words, you're relying upon your thoughts, your feelings, your emotions. mwanjira ine mukukhulupirira maganizo anu kavedeo kanu za mthupi lanu Bible says you cannot please God. nde Bible likuti silingakondweretse mulungu You see, what is a problem? vuto ndi chani You do not use what you have siligwiritsa ntchito zimene tinazo when you go before God. kupita nazo pamaso pa mulungu Understand? tikumvetsetsa You don't use your offerings. siligwiritsa ntchito chopereka chathu You don't use your prayers. siligwiritsa ntchito pemphero You don't lathu use your sincere hearts. kapena mtima wathu You otsimikiza don't use anything that comes out from us. siligwiritsa kena kalikonse kamene kakutuluka mwa ife Because nothing inside us. chifukwa palibe mkati mwa ife No, Pastor, maybe if I kneel down before God and cry, Father God, please forgive me. nde mwina nditagwada pamaso pa mulungu ambuye chata ndikhululukireni This sincere heart, wouldn't God be pleased of this? mtima odziperekawo si umene mulungu akufuna No. ayi Because it came out from where? chifukwa uchokera kuti It came out from where? uchokera kuti mtima uwu Flesh. uchokera mthupi Anything that comes out from the flesh, china chilichonse chimene chikutuluka no matter mthupi how good it is, kaya njabwino chotani no matter how sincere you are, kaya modzitsimikiza mtima God motani said it cannot please God. mulungu akuti sichingakondweretse mulungu But there are people who are trying to do that. koma pala anthu amene There akuyesetsa are. ine Romans chapter 10, Aroma chapter 10 verse 3 say like that. verse 3. 3 Romans chapter 10, verse 3. Aroma chapter 10 verse 3 What does it say here? likuti chani For they, pakuti iwo being ignorant of God's righteousness, pakusadziwa chilungamo cha mulungu seeking to establish their own righteousness. ndipo pofuna kukhazikitsa chilungamo cha iwo okha Who are they? ndi ndani amenewo Who are not listening to what I'm saying right now. mumvetsera chimene tikukamba You understand?
They are people pali anthu being ignorant about God because they don't know about God's righteousness. amene sakudziwa chilungamo cha Mulungu. We have to keep the 10 Commandments. Tiwene osunga We have to malamulo, pray for forgiveness. tiwene opemphera chikhululuko. Being ignorant about God's righteousness. Kukhala osadziwa za chilungamo cha Mulungu. Seeking to establish their own righteousness. Pofuna kukhazikitsa chilungamo cha iwo okha, They have not submitted themselves to righteousness of God. sanagonja ku chilungamo cha Mulungu. Right? Si choncho. Right? Choncho. Yes, there are people out there who do not submit themselves to the righteousness of God. Pale anthu kunjaku amene sakugonja ku chilungamo cha Mulungu. They think that they can do something. Akuganiza ngati akhoza kuchita kena kake. You see, these people Ndi anthu awa cannot live in faith, sangakhale moyo wachikhulupiriro, cannot be connected with faith. sangalumikizike ndi chikhulupiriro. Understand? Tikumvetsetsa. Everyone, the answer is there is no answer in us. There is no way in us. Palibe yankho kapena njira mwa ife. There's nothing that is good inside us that we can please God. Palibe chabwino china chilichonse chimene chikhoza kukondweretsa nacho Mulungu mwa ife. God wanted to show us that. Mulungu afuna atiwonetsere ichi. Verse 4, Verse yake ya 4. if you see here, Mukaona apa. for Christ is the end of the law. Pakuti Khristu ali chimaliziro cha Everyone, lamulo. let's read all together. Christ Christ Khristu is the end ndi chimaliziro of the law. cha lamulo. For righteousness Kulinga ku to chilungamo everyone who believes. kwa aliyense amene akhulupirira. Righteousness Chilungamo for everyone kwa wina aliyense who believes. amene akhulupirira. In other words, Mwa njira ina, God has given us the righteousness without the law. nde Mulungu apa watipatsa chilungamo popanda lamulo. Are you getting what I'm saying? Mukumvetsetsa zomwe ndikukamba apa? Now, this is what we must discover. Izi zimene tikuyenera kuzindikira. True righteousness is without the law. Chilungamo choona ndi chopanda lamulo. That is why Bible says Christ is the end of the law. Nde nchifukwa chake Baibulo kuti Khristu ndi pa But if mathero the pa law lamulo. does not end in your heart, Nde ngati mawu asangalowe m'mitima mwathu, you cannot come inside the true faith. simungalowe mu chikhulupiriro You choona. cannot come inside the true righteousness of God. Simungapeze chilungamo choona cha Mulungu. Do you understand? Mukumvetsetsa? Do you understand? Mukumvetsetsa? Nothing that comes out from us can please God. Palibe chimene chimatuluka mwa ife mmene We are not kukondweretsa Mulungu. subjected to His righteousness. Ife sife otekera kukhala We olungama are mwa ife. too weak. Ndife ofoka. Our flesh is enemies to God. Thupi lathu ndi mdani wa Mulungu. Everyone, what more do we need to explain? Nde tifunika tifotokozeso chanu. So stop trying Siyani kuyesera to do something thinking that you can please Him. kuchita kena kako pomaganiza ngati ukhoza Instead, kumukondweretsa. repent. Lapani. What is a true repentance? Chikulapa koona ndikotani. Knowing that you do not have the power to serve God. Kuzindikira kuti mulibe mphamvu yomtumikira Mulungu. Understand? Kumvetsetsa. What is true repentance? Kulapa koona nkotani. Knowing that Kuzindikira kuti we do not have the power to please God. tilibe mphamvu ife yomkondweretsa Mulungu. There was a disciple, Peter. Panali uyu Petro. You know Peter, right? Mukumudziwa Petro si choncho. When Peter said, "No, Lord, I will follow you until even down unto death. Nde Petro amatero ayi ndikutsatirani mpaka na I inuyo will kukafa never limodzi. forsake you. Ine I will sindikusiyani. never deny you. Sindikukanani ine. Even if I die, I will go down there to die with you." Nde ngakhale kufa ndipita kukafa nanu limodzi. When Peter said that, Nde Peter atankhula ichi. did Jesus say, "Peter, I'm so grateful to you"? Did Jesus say like that? Kodi Yesu anati Petro zikomo I'm kwambiri. so thankful for your love towards me. So thankful for your sacrifice for me. Petro adatero kuti kodi ndioyamika ine chifukwa chakudzipereka. Adatero. Did Jesus say like that? Kodi Yesu adatero muyamikira Petro. Instead, what did he say? Nde Yesu adati chani. Peter, no. Petro ayi. You Iweyo will deny me udzandikana ineyo. 3 times Katatu. before the cock crows. Pamaso panga. Did Peter believe? Nde anakhulupirira Petro. What are you talking about, Jesus? I am sincere. I am truthful to you right now. Mukamba chani inu ine ndinodzipereka pano ndilokhulupirira. Even that truthfulness of Peter's, Ngakhale chilungamo chake cha Petro. even that sincereness of Peter, Ngakhale utsimikiza mtima kwake kwa Jesus Petro. says, "No,
that is from your flesh. Yesu akuti ayi zizuchokera mthupi I lako. deny that. Ndazikana ine zimenezi. What happened? Chinachitika nchani? He denied Jesus 3 times. Anankana Yesu katatu. He saw himself. Anadziona yekha. Oh, I'm such a dirty person. Ine ndinoyipa He ran away. Ndakutawa. To do what? Akachita chani? Preaching gospel? Ukalalikira uthenga? Go fishing again. Anabwereranso ku nyanja ukasota. Right? Si choncho. Who comes Ndakubwera ndani? to pull him back into this Ndana gospel? ukamutengaso kubweretsaso. Jesus. Yesu yemwe ujaso. Is that right? Si choncho. Everyone, that is how we enter inside faith. Mutu ndimene ife timalowera mkati Knowing that we are people who are enemy against God. kuzindikira kuti ife ndife adani God, we akamu. know that we cannot serve you. Palibe We know that we chilichonse cannot please you. palibe chimwe ine chimene chikhoza kukondweretsani. Putting your hands off from this world. Kuchotsa manja anu. Then what happens? Nde chikuchitika ndi chani? Jesus will come and hold your hands, Nde Yesu abwera ndikugwira and He will mdzanja. guide you into the world of faith. Ndikutsogolerani mu njira ya chikhulupiriro. Amen. Amen. If you try to go inside, Ngati muyesera kulowa mkati, you will fail. inu mulephera. Not only that you cannot, Osati kuti it simungatero. is a curse, everyone. Curse. Mwa njira ina Do you know the nditemberero. story about the woman who is caught in adultery? Mukudziwa amene anachita chigololo? Right? There's 2 groups of people. Pali anthu awiri. One group of people, Woyamba self-righteous people, amene amadzikhulupirira Pharisees, mchilungamo chawo. scribes, Alembi ndi Afarisi. teacher. Amphunzitsi. We fast twice a week. Timasala kawiri pa We Mulungu. give 1/10 to all the people, to the Lord. Komanso ndimapereka ine. We are not extortioners or unjust like other people. Sitili ngati anthu ena We are opambapamba. righteous people. Ife ndiokhulupirira ife. Yes, those Pharisees, scribes. Ndi amatero mkulu amene. Now another group was the woman who was caught in adultery. Nde gulupu ina ya anthu ndi uyo amene akugwidwa pa She chigololo. could not even lift up her eyes. Sangakhale She could not even lift up her head. sangadzutse ngakhale mutu wake. If the stone comes at her, hits her, and she dies from it, Ngati mwala ubwere kumenya she akufa has pamenepo. nothing to say. Palibe chimene anganene. Right? Si choncho. Among these 2 groups of people, Pakati pa anthu awiri awa, on that day, pa tsiku limenelo, they have heard the word of Jesus Christ. anamva mawu a Yesu. Among you, he who is without sin, first cast a stone. Pakati pa inu amene ali opanda tchimo ayambe kuponya mwala. Nobody was able to throw the stone. Palibe amene anaponya mwala ngakhale umodzi. But when they heard the word, Atamva mawu, how they hear the word, the reaction is different. mmene anamvera mawu machitidwe awo anasiyana. Those who think they are still good, Anthu amene aganiza kuti ndi those abwinobe, who think that they can, amene aganiza kuti akhoza kuchita bekena they kake, stick with their own efforts. ndi amayankhula kudzera mu kuthekera So one kwawo. by one, they dropped the stone, they went out. Ndi mmodzi ndi mmodzi anasiya mwala To do nkumapita. what? Kumakachita chani? To pray harder. God, please forgive me. Kukapemphera kwambiri. God. Ambuye. What would that change? Chisintha chani ichi? Nothing. Palibe. Right? Si choncho. But the woman who is there, Koma mzimayi amene ayima apa, who is totally she's just revealed as a sinner. amene waonetsedwa kuti iye ndi wochimwa, She's caught in the very act of sin. wagwidwa akuchita chigololo, She cannot run away. sangathe kuthawa, She cannot hide. sangathe kubisala. That's why what happens? Ndi chifukwa chochitika nchani? Word of Jesus Christ Mawu a Yesu Khristu goes and lifts her up. anapita ndi kukamugwira Woman, mzimayi. where are those dying Ali accusers? kuti anthu aja? That word Mawu amenewa, made her to lift her head up. mawu amenewa anampangitsa kudzutsa mutu wake. Right? Si choncho. She looked around. Ndi kudzayang'ana. Oh, there's no man, Lord. Palibe. Good. Zikomo. Because I also Inenso do not condemn you. sindikutsutsa iwe. Understand? Sikumvetsetsa. Rise. Dzuka. Go now. Pita. Go and sin no more. Usakachimwenso. What does that mean? Zotanthauza chani? Your flesh, Thupi lako, your will. chifuniro chako, I should not come and sin. I should not come and sin. I should not. ndisachire chimo, ndisachire chimo, It ndisachire would chimo. easily fall down. Ugwanazo zimenezi. But Koma Jesus that they wrote on the ground twice. Yesu analemba pansi pa ground kawiri. Right? Si choncho. When Jesus says, I do not condemn you, Pamene Yesu ati sindikutsutsa, he was able to say that because of this
new covenant. Amakwanitsa kulankhula izi chifukwa cha pangano latsopano. Everyone, what is this new covenant? Kodi pangano latsopano lili What chani? is the divine instructions? Kodi chitsogozo cha Mulungu What ndi choti is chani? the things that God is trying to show us from heaven? Kodi ndi chani chimene Mulungu afuna atiwonetse What is kuchokera kumwamba? this? Ndi chani chimenechi? Everyone, let's go back to Hebrews chapter 8. Tiyeni tibwerere kwa Hebrew chapter 8. Hebrews chapter 8 is clearly explained to us what this is. Hebrew chapter 8 likutionetsera bwinobwino zimenezi. Hebrews chapter 8, Hebrew chapter 8 verse 7. verse ya 7. For if the first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Pakuti loyamba lija likadakhala lopanda chilema sakadafuna malo alachiwiriro. We're talking about the law of Moses. Tikukamba za lamulo la Mose apa. If there was no fault, we don't need a second thing. Likadakhala lopanda chilema sipadakafunikaso lina. Verse 8. Verse 8. Because finding fault with them, he says, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Pakuti pakuwatchulira iwo chifukwa ananena taonani akudza masiku anena Ambuye ndipo ndidzapangana pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. What does Bible say? Likuti chani Bible? Bible says, Bible likuti finding the fault pakupeza chifukwa with the what? ndi chani? The first covenant. Ndi pangano loyamba. There is a fault. Panali kulephera chilema. What does the Bible say? Ndi Bible liti chani? The law of Moses has a fault. Lamulo la Mose lili ndi Are you chilema. still saying, no, we can keep the 10 Commandments, become saved? Kodi Are you not reading the Bible? Kodi mukupitirizabe unena tikhoza kusunga lamulo kuti tipulumutsidwe? Kodi simukuwerenga Baibulo? That law has a fault, everyone. Fault. Lamulo lili ndi chilema, wina aliyense So chilema. if you're saying, no, I can be saved by keeping the 10 Commandments, Ngati muganiza mukhoza kupulumutsidwa pa your kusunga spiritual lamulo, life has a fault then. ndoti chikhulupiriro chanunso chili chilema. There will be a fault in your faith. Ndoti chikhulupiriro chanu chikhala ndi chilema. You understand? Tikumvetsetsa? Do you understand? Tikumvetsetsa? That's why Ndi chifukwa chake God says he will make a new law, Mulungu akuti adzapanga Verse lamulo 9. latsopano. Verse 9. not according to the covenant Losati longa la pangano that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt. limene ndinalichita ndi makolo awo tsiku limene ndinawagwira kuwatsogolera kutuluka Igupto. Yes, not the one that I gave to your fathers Osati imene napereka kwa when makolo I awo led them out from Egypt. pamene ndimatulutsa kwa Igupto. Who was the fathers? Atate athu, The makolo time athu. of Moses, Akukamba za nthawi ya Mose. right? Si choncho. You see now, everyone, using that one is not enough. Ndi apatu sikugwiritsa ntchito icho Using sikotero. that 10 commandment, there is a fault. Kugwiritsa ntchito malamulo khumi pali There is a vuto. big error. Pali vuto lalikulu. Not that the law is bad. Osati kuti lamulo ndi loyipa. Our flesh is too weak. Koma vuto ndi thupi We are lathu too weak. lofoka. Ife ndofoka kwambiri. Understand? Kumvetsetsa? So God is saying, I will give you a covenant Ndi Mulungu ati ndiupatsani pangano. that the weak humans like us can follow. Limene anthu ofoka ngati ife tikhoza kutsatira. Amen? Amen. I will give you a covenant that weak humans like you can follow. Ndiupatsani pangano limene anthu ofoka mukhoza kutsatira. How gracious and merciful thought is that from God? Kodi Mulungu uyu ndi wachifundo chotani wokoma mtima. Everyone, God is saying, I will give you the way that you can follow. Ndikupatsani njira imene inu mukhoza kutsatira. What is that way? Ndi njira imene ndiyoti In chani. case of the 10 commandments, Koma malamulo khumi apa, we have to keep it. tikuyenera kusunga. We have to follow it. Tikuyenera kutsatira. If we break, we have to pay for the penalty. Ngati taphwanya lamulo tikuyenera olipira mphotho But yake. everyone, in this new covenant, Koma mulamulo latsopano, what God is saying, Mulungu chimene akunena, verse 10, vesi yake ya 10. for this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. Pakuti ili ndi pangano ndidzalipangana ndi nyumba ya Israeli atapita masiku aja anena God Ambuye. says, I will put my laws into their mind, Ndidzapatsa malamulo anga kuwalonga and nzeru I zawo. will write them Ndipo pa mtima pawo on their ndidzawalemba. hearts, Pa mtima pawo. and I will be their God, Ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu. and they shall be my people. Ndipo iwo adzakhalira ine anthu. What does this mean? Kodi izi zikuyamba chani? It means, Zotanthauza kuti I will bear your sins. inewo ndidzanyamula I machimo will anu. carry your sins. Ndidzatenga machimo I anu. will pay the wage for your sins. Ndidzapiripira mphotho ya uchimo I lanu. will
bring you out from sins. ndikukuchotsani ndikuchoka kuchimo. Amen. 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 Instead of asking you to do the work, mwakupemphani kuti muchite I ntchito, will do the work. ine ndidzachita ntchitoyo. So the second covenant is kuti pangano latsopano the works is done by me. ntchito ichitika ndi Mulungu, Now believing is done by you. ndikukhulupirira kuchitika ndinu. Amen. Amen. First covenant, Lamulo loyamba, work is done by ourselves, lamulo ntchito imene and ichitika believing is ndife, also done by ourselves, kukhulupiriranso kumene kuchitikenso ndifenso, which we have failed. zimene ife talephera. Right? Si choncho. So the second covenant is Pangano lachiwiri ili, the works will be done by God, ntchito ichitika ndi and Mulungu, believings will be done by you. kukhulupirira kuchitika ndinu. Amen. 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 Isn't that great grace? Kodi ichi si chisomo chachikulu? Because we are so weak that we cannot fulfill the covenant, the commandment. Chifukwa ife ndifofoka God singakwanitsa is kusunga saying malamulo. He will do the work for us, everyone. Mulungu akuti ndidzachita ntchito kwa inu, He will do the work for us. ndidzagwira ntchito m'malo mwa inu. How gracious and merciful love of God is. Kodi Mulungu amene ndi wachisomo chotani? Because we are too weak, Chifukwa ife ndofoka, He is saying that He will pay the wage of sin for us. akuti akulipira iye mphotho yochimo m'malo mwa ife. Everyone, we need to receive this heart of God Tikuyenera kulandira mtima uwu kwa before Mulungu we understand what that is. tisanamvetsetse zimene We need to izi. understand this great mercy of God. Tikuyenera timvetsetse chisomo chachikulu cha Mulungu. Because we cannot do it, Chifukwa ife sitingathe God is saying kuchita, He will do it for us. Mulungu akuti adzachita m'malo mwa ife. Amen. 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 Let's give a round of applause to our Tiyeni first timombereni God. manja Mulungu. God will do it for you. Nde Mulungu adzagwira ntchito m'malo mwa inu. So with what heart should you sit there? Ndi mtima wanji umene tikuyenera kukhala apa? With what heart you listen to this word? Kodi ndi mtima wanji umene tikuyenera kumvetsera mawu a Mulungu? Then Pastor, Abusa, what is this gracious, merciful work that God will do for me? kodi ntchito yachisomo imeneyi ya mtengo What wapatali is imene this Mulungu achita gracious pa and inu? merciful work of God that God will perform for me? Kodi ndi ntchito yanji yachisomo yachifundo imene Mulungu agwira pa ine? Everyone, that is nonetheless, Ndi chimenechi sichakwa ife. verse 11, Tiyeni tione verse but to 11. send Jesus Christ down. Ndi akukamba Yesu Khristu apa. Sorry, verse 12. Verse 12. For I will be merciful to their unrighteousness. Kuti ndidzachitira chifundo zosalungama zawo. Yes, God will be merciful to us who is unrighteous. Mulungu akuti akuchitira chifundo ife amene ndife You are ochimwa. not saved because of your own deeds. Sakunena kuti chifukwa cha ntchito zanu. You are not saved because of your own works. Sakukamba kuti chifukwa cha ntchito zanu apa. Because of God's mercifulness to us who is unrighteous. Koma chifukwa cha chifundo cha Mulungu kwa ife amene ndife He ochimwa. sent Jesus Christ down to this world. Anatumiza Yesu Khristu kubwera pa dziko lapansi. And then He died on the cross carrying all our sins. Ndi anafa pa mtanda kunyamula machimo athu But tonse. what people do not know, Koma chimene anthu He sakudziwa, made a vow. anapanga pangano, He made a promise. anapanga lonjezo, He made a system. anapanga ndondomeko. When that Jesus Christ died, Pamene Yesu Khristu wafa, when that Jesus Christ died, pa Yesu Khristu akafa, He would not just die for only those people of sins of past. sakungofa chifukwa cha machimo a anthu ambuyo. Bible says He will die for the sins of the whole world Akufanso chifukwa cha machimo a dziko lonse. from the beginning Kuyambira koyambirira until the end of the world. kufikira kothera. Amen. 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 Let's give a clap for Tiyeni God. timombera manja ambuye. He will die for our sins from the beginning until the end of the world. Akufa chifukwa cha machimo athu kuyambira kuzika pa dziko ndi kumathero kwa dziko lapansi. Understand? Tikumvetsetsa. Now, Tsopano here we need to learn what is faith. nde apa tiphunzire chikhulupiriro. What did I say in the beginning? Ndinanena kuti chani poyambirira? God promised Abraham, Mulungu analonjeza Abrahamu, you become father of many nations. mudzakhala tate wa mafuko ambiri. What came first? Chinamba ndi chani? Son or the word? Mwana kapena mawu? The son child came or the promise of God came first? Kodi namba ndi mwana kapena lonjezo? Huh? Chinamba ndi chani?
promise came first. lonjezo ndimene nayamba. When that promise, when that word came, when he looked around Abraham, was there Isaac? Kodi mmene lonjezo inabwera ataona panali Isaki pozungulira? Was Isaac around Abraham? Kodi panali Isaki pozungulira pa iye? No. Ayi. But do you know what Bible says? Kwa mudziwa chimene Bible likukamba? Romans chapter 3 verse 18. Aloma chapter 3. Chapter 4 verse 18. Aloma chapter 4 verse 18. Do you know what Bible says? Mukudziwa chimene Bible lifotokoza? Who is this who? Ndi ndani amene? Everyone. Verse 17. Verse 17. We're talking about the same Abraham, right? It's the verse we saw, right? Tukamba za Abrahamu apa. Verse 18. Verse 18. Who? Amene. Follow after me. Who? Amene mulitsatire. Who is not only Abraham, it's all of us. Amene We, akuchota amene. say we. Mwanjira ine ati nenoti ife. Ife. Contrary to hope. Mosiyana ndi chiyembekezo. What is word contrary? Chifukwa chani akuti mosiyana? We are opposite. Ndi zosemphana. To say that we are righteous, we have too much sins, we have too much evil thoughts, we are lustful, dirty, filthy. Kunena kuti ndife olungama koma tikudzipeza kuti ndife ochimwa tili ndi machimo maganizo oyipa. We are contrary to the hope to say that we are righteous. Ifeyo ndife osiyana kutalitali ndi chiyembekezo chonena kuti ndife olungama. We, contrary to hope, Mokhala ife osiyana ndi in chiyembekezo. hope, Ndi chiyembekezo. believed, Ndi kukhulupirira. so that he became the father of many nations. Kuti iyeyo akakhale tate wa mafuko ambiri. According to what was spoken, so shall your descendants be. Monga mwa chanenedwachi mbewu yako idzakhala We yotere. are against the fact that to say we are righteous. Ndi zosembana ndi njira yonena kuti ife ndi But olungama. what is faith? Koma chikhulupiriro ndi choti Although chani? you don't see righteousness around you, Ngakhale sitingaone chilungamo potizungulira. taking the word of God. Koma kutenga mawu a Mulungu. Understand? Kumvetsetsa. Just the word. Don't take the environment with you. Don't take the condition. Just take the word Musatenge mene mukudzionera kamene zioneke koma and to mawu. believe that Jesus Christ has died for all my sins. Ndikukhulupirira kuti Yesu Khristu anamfera machimo athu onse. That word Mawu amenewa is what you first take in your heart. ndoyambirira amene ife tikutenga. Now, situation is we're contrary. We're against this hope. We have still evil thoughts arising. We have evil minds. We have temptations still coming to us. Nde tikaona nyengo ndiyosiyana ndi imene zikambira tili ndi maganizo 19. oyipa ndife ochimwa. 19. And not being weak in faith. Ndipo iye osafoka Follow mchikhulupiriro. after me. Not being weak in faith. Nditsatireni osafoka mchikhulupiriro. Not being weak in faith. Osafoka mchikhulupiriro. He did not consider his own body. Sanalabadira thupi lace. He did not Sanalabadira. consider Sanalabadira his own body. thupi lace. Did Abraham look at his situation? Kodi Abrahamu amaona nyengo Did yamuzungulira? Abraham look at himself? Kapena kudziona yekha? Hey, how can I have a son? No, I cannot have a son. Did he say that? Kuti ndingakhalitike He bwanji did not kukhala consider ino his kwa body. mwana. Already dead Mosalabadira since he was about 100 years old. ndipo lokhala ngati kufa pokhala ngati makumi khumi. And the deadness of Sarah's womb. Ndi mimba ya Sara idaumanso. 20. Verse 20. He did not waver at the promise of God through unbelief. Ndipo poyang'anira lonjezo la Mulungu sanagwedezeka. He did not forsake this word of God Sanataye mawu a Mulungu through unbelief, kudzera musakhulupirira. but was strengthened in faith to giving glory to God. Koma chifukwa koma analimbika mchikhulupiriro God, napatsa if Mulungu you ulemu. say that I'm a father of many nations, Ngati mukunena ndine tate wa mafuko although ambiri. I have no son right now, Ngakhale ndilibe mwana I pano. am the father of many nations. Koma ndine tate wa mafuko And ambiri. I glorify you, God. Ndipo ndikupatsani ulemu inu Mulungu. Amen. Amen. That's what Abraham did. Ndi zimene Abrahamu Same anachita. thing. Momwemo. With the new covenant, Jesus Christ died on the cross for us. Ndi lonjezo latsopano Mulungu Yesu akufa ndi pangano latsopano. I cannot say that I have no strength. Ine sindinganena kuti ndili ndi mphamvu. I'm only weak, dirty, and filthy. Ine ndine ofoka ndi opelewera. But I will not waive the promise of God through unbelief. Koma sindigwedezeka ku lonjezo la Mulungu I will kusakhulupirira. glorify you by receiving your word that I have become righteous through the blood of Jesus Christ. Ndipereka ulemu pakulandira mawu anu kuti mwandipanga olungama. Amen. Amen. With that faith, not consider yourself just with the word
glorifying God with faith. osati podziona tokha koma kuona mawu a mulungu kupereka ulemu kwa Verse mulungu. 21. Verse ya 21. And being fully convinced that he had promised, he was also able to perform. Who will perform? Nakazikikaso kuti mu mtima kuti chimene iye God analonjeza will anali nayonso perform. mphamvu yakuchita. Jesus will perform. Yesu achichita. 22. Verse 22. And therefore, Chifukwa chache let's read all together. From 10 it. tiwerenge limodzi pamodzi. Ready? Begin. It was accounted to him for Chilungamo. righteousness. Everyone, we believe in Jesus Christ who washed away our sins. Ife tikupira mwa Yesu amene anachotsa tchimo And lathu. we believe in Jesus Christ who washed away our sins once and for all. Amene anachotsa tchimo lathu kamodzi kwamuyaya. We believe in his performance. Tikukhulupirira mu We kuchita uku. believe in his power. Tikukhulupirira mu mphamvu We iyi. believe in his strength. Tikukhulupirira mu mphamvu imeneyi. We know we do not have the strength, Tikudziwa tilibe mphamvu. but we believe that God has that strength. Koma tikudziwa ndi kukhulupirira kuti Mulungu ali ndi mphamvu. Amen. Amen. Isn't that why God sent Jesus Christ to this world, everyone? Kodi si chimene Yesu Khristu akuchita kwa ife? Right? Si choncho? And that Jesus Christ died for our sins on the cross. Ndi Yesu akufa pa mtanda chifukwa cha machimo athu. And what did he say? Ndi akuti chani? Hebrews chapter 8 verse 11. Aheberi chapter Your sins, 8 verse 11. iniquities, I will remember no more. Ndipo zoyipa zako ndi masautso ako Right? sindidzakumbukiranso. Right? Si choncho? Oh, sorry, verse 10. Verse 10, Oh, sorry, 12. verse 12. Their sins and lawless deeds I will remember no more. Ndipo zoyipa zawo sindidzakumbukiranso. Amen. Amen. God said like that to us. Mulungu akutero. What did I say? Ndinati chani? In the new covenant, Mu mpangano latsopano God performs, Mulungu akuchita, we believe. ife timakhulupirira. Amen. Si choncho? In the old covenant, Mu mpangano lakale we perform ife timayenera kugwira ntchito to believe. komanso ndikukhulupiriranso. But problem is we are too weak. We cannot perform it. Koma tinalibe mphamvu kuti tikhoza kuchita zimenezi. In the new covenant, Koma mpangano latsopano God performed Mulungu akugwira ntchito, and we believe. ife tikungokhulupirira. Amen. Amen. What's better? Ndi chophweka ntchito. Old covenant or new covenant? Kodi chakalechi ndi chabwino kapena chatsopano? Yes, Chatsopano. the new covenant. Zoona pangano latsopano. Everyone, this is the merciful love of God to us who is unrighteous. Ndi ichi ndi chifundo chake cha Mulungu kudzera mchilungamo He chake. deserves to be glorified Iye wayenera kulandira ulemu in the proper way. mu njira yoyenerera. He deserves to be glorified through the right way. Wayenera kulandira ulemu mu njira In our yolondola. church, we glorify him as the one who performs all the work. Ndi ife pano tikumpatsa ulemu monga iye amene anagwira ntchito yonse. Amen. Amen. Not believing in this, Osati kukhulupirira mwa you're ife saying that Jesus has failed. kuti Yesu Khristu wakwanitsa. Jesus has not failed. Anthu aganiza kuti mwina Yesu analephera koma Yesu sanalephere. Jesus has 100% completed the work perfectly. Yesu kwathunthu 100% anagwira ntchito yonse. We believe in the perfect work of Jesus Christ. Timakhulupirira mu ntchito ya ngwiro ya Yesu When he Khristu. washed away sin, do you think he left your sins a little bit Muganiza remaining? mmene amachotsa tchimo anasiyako kachimo kena kake We believe kochepa. in the love of Jesus Christ. Tikukhulupirira mu ntchito We ya Yesu believe in his Khristu. power. Mukhulupirira mphamvu yake. We believe in his strength. Tikukhulupirira mu mphamvu yake. Why do you worry about your sins then? Ndi chifukwa chake bwanjiso mukhalabe ochimwa. Instead, we should glorify God. Mwa njira iyi tikuyenera Everyone, let's all glorify him. Let us all timulemekeze. clap for our glorious God. Tikuyenera kulemekeza Mulungu wathu. And in your hearts, believe in him. Ndi kumkhulupirira iye. Believe that he has accomplished the work. Kukhulupirira amene anakwaniritsa ntchito yonse. Amen. Amen. Are we sinner or righteous then? Kodi ife ndife ochimwa kapena olungama? We are righteous, everyone. Ndife olungama ife. Amen. Amen. Everyone, we are righteous by the blood of Jesus Christ. Ndife olungama kudzera mwa Yesu Khristu. We see God with the heart of faith. Ife timamuona Mulungu mu mtima wa chikhulupiriro. Let us praise God and glorify this. Timulemekeze iye.
Everyone, thank you for coming for our Sunday service. zikomo kwambiri chifukwa chobwera ku Sunday Really, it's service. great to have our brothers and sisters from around to come together today. Komanso kunonse kubwera pamodzi Today, kuti nothing else, but I really wanted to glorify our osati Jesus pa Christ. chifukwa zina koma kumpereka ulemu kwa Mulungu. He deserves to be glorified in a perfect way. Wayenera kulemekezeka mu njira yoyenera. If you try to please him, that is not glorifying. Ngati inu muyesera kumusangalatsa mwenu nokha sikumpatsa ulemu. Like the woman who is caught adultery. Monga mzimayi anagwidwa chigololo. We are so weak and lacking, dirty, filthy sinners. Ndife anthu ofoka ndi olephera ndi ochimwa. When we glorify God, Pamene tikumpatsa ulemu Mulungu, we glorify him for his perfect work. ife tipereka ulemu chifukwa cha ntchito yake ya ngwiro, His love, chikondi chake. not your love. His love, Osati chikondi his changa, strength, mphamvu yake, his power, mphamvu yake, his mercy chifundo chake. is the reason why he came to this world to die for our sins. Ndi chifukwa chake Yesu akutsika Today, kudzatifera. let us not think about anything else, Ndi lero tisaganize kena kalikonse. but truly praise and thank the Lord who has died for our sins on the Koma cross. kumulemekeza ndi kumuyamika Mulungu amene anafa chifukwa cha And machimo if he ake. has done it, we believe he has done it perfectly. Ndi kukhulupirira kuti iye anazichita Forever. kwa nthawi yosatha. That's why we say we Ndife are yake righteous ndife olungama before God. pamaso pa Mulungu. Amen. Amen. Not for what we have done, Osati chifukwa zimene for tachita, the performance that Jesus has done for us. koma chifukwa cha ntchito imene Yesu Khristu anachita pa ife. That is the word of the new covenant. Awatu inde dziko la pangano latsopano. Let us pray. Tiyeni tipemphere. Father God, we give thanks to you for giving us this time. Ambuye tikuyamikani chifukwa tipatsa And we nthawi. praise you for your grace and mercy that you have given upon us. Tikulemekezani chifukwa cha chifundo chanu ndi chimene We mwatipatsa. thank you, Lord, for your love by sending your Son Jesus Christ to die on the cross for our sins. Tikuyamikani chifukwa tipatsa Yesu Khristu dzafa pa mtanda chifukwa cha And machimo by athu. that sacrifice, that work which was performed by Jesus Christ, Ndi nsembe imene inachitidwa ndi Yesu Khristu. we have become saved. Ife takhala opulumuka. Now, Lord, Tsopano today we want to praise you and glorify you. tikufuna tikupatseni ulemu ndi kulemekezani. Although we are contrary against the hope, Ngakhale izi zosiyana ndi chiyembekezo, but we will believe in the hope. koma tikukhulupirira mchiyembekezo. And that faith will be accounted for righteousness, Bible says. Ndi kuti chikhulupiriro chititengera ife ku chilungamo. Thank you for giving us this time. Zikomo potipatsa nthawi. As we turn all the glory unto your name, Monga tipereka ulemu wonse kwa inu. we have prayed this in the name of Jesus Christ. Tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu. Amen. Amen. Thank you. At this time,